Croeso i Just a Tocyn. Welcome to Just a Ticket, podlediad Trefnidiaeth Cymru. Dylan dwi, ac dyma'r podlediad cyntaf yn y iaith Gymraeg. Ar y podlediad heddiw, da ni am drafod y iaith Gymraeg a'i physigrwydd i ni fel sefydliad dwyieithog yma yng Nghymru. Yn gwmni i fi heddiw mae... Lowry Joyce, arweinydd strategaeth y iaith Gymraeg i Trefnidiaeth Cymru. Croeso Lowry, mae'n gret cael ti gyda ni yma yn Pencadlys yn Pontypridd. Diolch. Yn gyntaf, ro blas i ni o'r hyn i ti'n neud yn yma'n Trefnidiaeth Cymru. Felly, dwi wedi bod yn neud y rôl yma ers 2 flynedd a cefndir fi ydy gweithio hefo ymgysylltu rhanddeiliad a cyfathrebu, ond mae'r iaith Gymraeg wedi chwarae rhan yn bob dim dwi wedi wneud. Dwi wedi gweithio yng Nghymru drwy fy ngyrfa cyfa. A dwi hefyd yn sylwi y pwysigrwydd heddiw bod ni'n Pontypridd, lle ganwyd anthem genedlaethol ni, felly mae'n ffantastig. Felly beth dwi'n neud i Trefnidiaeth Cymru ydy dwi'n neud yn siŵr bod ni yn alinio hefo safonau'r iaith Gymraeg. Neud yn siŵr da ni'n rhoi y gwasanaeth gorau fedra ni i bobl sydd eisiau byw i byta drwy cyfrwng y Gymraeg. Ond rhan arall o'r swydd hefyd ydy hyrwyddo'r iaith Gymraeg ac yn rhoi cyfleoedd i bobl i defnyddio'r Cymraeg sydd ganddyn nhw. Da ni wedi bod yn lwcus iawn chdi a fi, da ni wedi cael yn dwyn fyny yn Gymru, da ni'n Cymru through and through fel sa'ch chdi'n dweud. Felly mae'n bwysig i roi y cyfle yna i bobl eraill hefyd. Dyna beth dwi'n gwir. Wneud yn benna, ie. So nes ti sôn bod ti'n arwain y strategaeth. Mae gyda Trefnidiaeth Cymru strategaeth benodol i'r Gymraeg ei hun. Oes. Os modd i ti amlinellu, beth yw'r strategaeth a sut mae Trefnidiaeth Cymru yn mynd ati i wneud yn siŵr bod y Gymraeg yn ganolbwynt i profiad teithio bobl? Wrth gwrs. Mae'r strategaeth yn really syml a mae'n sbio'r 3 beth yn bennaf. So, y seilwaith, so pethau fatha, y pethau sy'n symud a'r pethau sydd ddim yn symud, fatha y trenna'r gorsafoedd ac yn y blaen. A'r ffordd da ni'n gwella y profiad cwsmer i rywun sydd eisiau gwasanaethau yn y Gymraeg. A wedyn, yr ail pwynt ydy canolbwyntio ar ein staff ni, neud yn siŵr maen nhw'n gallu defnyddio'r Cymraeg sydd ganddyn nhw, neud yn siŵr maen nhw'n cael y cyfleoedd i defnyddio'r Cymraeg nhw, a i rheini sydd eisiau datblygu sgiliau yn y Gymraeg. A wedyn, y rhan ola ydy gweithio hefo cymunedau ni, hefo partneriad eraill. Da ni gyd yn gweithio tuag at yr un peth mwy na lai. Felly, sa'n pwynt eisiau neud o'r benyn hynna'n, mae yna sefydliadau eraill yn neud pethau ffantastig. Da ni'n neud pethau ffantastig, felly mae'n neud synwyr i weithio fo'n gilydd. A mae rhan mawr o hynny yn cael ei link hefo diwylliant Cymru hefyd, dim just y iaith. A wedyn, sôn am y diwylliant a'r cymunedau, nes ti sôn yn gynharach bod Pontypridd yn gartre i'r anthem, ond hefyd oedd yn gartre i'r Steddfod am cwbl o fesoedd yn ôl. A nath Trefnidiaeth Cymru chwarae ran allweddol yn llwyddiant yr Steddfod. Os modd sôn bach mwy? Wrth gwrs. Bod tra dwi'n siarad am yr Eisteddfod, dwi byth yn meddwl bod i'n neud y gorau ohoni, achos mae'n gymaint o bethau positif i ddeud amdan yr 8 diwrnod arbennig yna. Nathon ni cynllunio am fisoedd o flaen llaw, ti'n gwybod y hun. Oeddech chdi yna'n gwirfoddoli yn y gorsaf bob dydd, ti'n gwybod, ac dwi'n meddwl oedd llygad fi fatha, ti'n gwybod, soseri bob dydd, oedd o'n brofiad mor anhygoel. Ac i chwarae rhan mor allweddol i wneud o'n siŵr bod oedd yr Eisteddfod mwy o wyrdd, ac gallu profi bod oedden ni'n gallu newid sy'n mae pobl yn behafio hefyd, i gallu cael nhw allan o'i ceir i defnyddio gwasanaeth tren neu bus i gael i digwyddiad mor pwysig yng Nghymru a'r Eisteddfod. Felly, fel dwi'n dweud, fedra i'm ddeud o mewn dipyn o brawddegau, dwi'n meddwl, mae wedi bod yn uchelbwynt i fi yn fy ngyrfa fi. Ie, a oedd gyda ni stondin ar y maes a hefyd staff yn yr orsaf a dwi'n cael pobl dal yn siarad yn y Steddfod a gweud bod e'n gret cael siaradwyr Cymraeg o fewn sefydliad Trefnidiaeth Cymru ar y maes a yn yr orsaf. So mae hwnna'n testament i'r gwaith nath cael ei roi mewn y misoedd o flan llaw. Symud ymlaen o'r Steddfod, mae ambell sialens gyda Trefnidiaeth Cymru a sefydliadau o'r fath. Os modd amlinellu ychydig o'r sialensau hynny, a wedyn siwt mae Trefnidiaeth Cymru yn
newid a sialensau mewn I cyfleoedd, falle? Na, mae hynna'n gwestiwn da. Mae yna lot o bethau dal yn cael ei ddatblygu drwy lens uniaith Saesneg o hyd. Ac dwi'n yn hoffi gweld y Gymraeg fel problem neu fatha cyrraedd y pwynt o orffan yn mynd, reit, da ni angen hwn yn Gymraeg. Yeah. Mae'n bwysig iawn datblygu pethau o'r cychwyn cyntaf yn y Gymraeg. A na I sôn mwy am hynny nes ymlaen. Ond da ni, un ffordd da ni wedi symud ymlaen efo'r challenge yna ydy hefo buddsoddiad mawr ni fewn I trenau newydd ni. Da ni rwan efo'r trenau newydd yn gweld coeddiadau dwyieithog, da ni'n gweld gwybodaeth ar y sgrin yn dwyieithog. Felly mae pethau'n dechrau gwella, a dwi'n meddwl mae hynna'n TSD ein staff ni, i'r technoleg newydd da ni'n gweithio fo. Mae yna welliannau'n dod yn araf iawn. Be sydd yn anodd gweithio ydy, os mae dy brofiad di'n rili byr o gwasanaeth tren neu bod ar y ffôn I rhywun, sgyn ti'n llawer amser I ddeud am yr holl bethau da ni'n neud hefyd, ti'n gwybod. Ond dwi'n meddwl I lot o bobl sa'n byd gwell na pigo'r ffôn I fyny a siarad I rywun yn yr iaith Gymraeg, yn yr iaith maen nhw isio siarad. Ti bron yn clod fatha yw, diolch beth, ti'n gwybod? Yeah. Felly mae'n bwysig iawn I cadw'r safon yn uchel a wneud yn siŵr yn ôl y mesur Gymraeg bod y gwasanaeth Cymraeg yn matcho y gwasanaeth Saesneg sydd ar gael. Ie, so nes ti sôn ynglyn â'r technoleg yn chwarae ran ganolog, ond hefyd ni'n edrych I fod yn arloesol gyda'r hyn I ni'n neud. Yndan, da ni wedi dechrau sbio fewn I iaith a technoleg, a mae yna partneriad a sefydliadau sydd lot gwell na ni yn gwneud hyn, ond da ni'n gweithio hefo nhw, so mae gen ti Canolfan Bedwyr yn Brifysgol Bangor, mae gen ti'r Ganolfan Digidol yn sbio ar hyn yn mwy eang, felly dwi'n meddwl da ni'n rhan ohono fo, a da ni chwarae rhan mawr yng Nghymru, yn neud siŵr bod mae Cymru'n symud. Felly dwi'n meddwl, os fydda ni fod yn rhan o'r daith yna, gorau byth, dwi'n meddwl. Ie, a mae'n diddorol iawn, achos dwi'n gweld y newidiad yn amlwg ynglyn ar Gymraeg ar draws ein gwrsafoedd a hyd yn oed ar y trenau a mae nifer o'r staff o fewn Trefnidaeth Cymru yn medru'r Gymraeg hefyd. Ie, yndi. Da ni dwi'n meddwl, ti'n gwybod yn rhan ohono fo, neu neith pethau symud ymlaen hebdda chdi, ti'n gwybod. Felly, da ni yn gwmni arloesol fel nes ti ddeud, felly mae angen, fel sa'ch ti'n deud yn Saesneg, move with the times yn ymwneud, ti'n gwybod. So, sicr. A o ran yr posteri yn yr safoedd, dwi'n gweld bod chi'n chwarae gyda geiriau weithiau, achos dwi'n pob weithiau'n anodd weithiau I cyfeithio uniongyrchol, ond chi fel tîm yn gweld hynny fel cyfle I fod yn eitha creadigol mewn ffordd. Yndan. Be da ni'n awgrymu ydy, lle bosib ysgrifennu triawd, so os ti'n gwneud rhyw fath o ymgyrch neu rhywbeth fel yna, trio cael rhywun yn ystafell yn syth sydd yn efo'r gallu Gymraeg. Pidio meddwl amdano fo fel rhywbeth I gyfieithu yn hwyrach ymlaen, ac yr ysgrifennu trosi ma neu trawsgrifio, lle ti'n meddwl am y Gymraeg yn y Gymraeg. Nathon ni defnyddio idiom ni yw'r dyfaldoncwyr yn ddiweddar, ac oedd hwnna just yn, fel sa'ch ti dweud, chef's kiss. Oedd o mor addas i'r ymgyrch. A da ni wedi gwneud o lot hefo pethau eraill, fatha trydaneiddio Llenlla Craidd y Cymoedd. Oedd nhw eisiau gwneud ymgyrch diogelwch. Ac ddoth nhw fyny fo dim ail gyfla, no second chances. Ac oedd hwnna eto, oedden ni'n gallu mynd ar syniadau yna I gweithgor Cymraeg mewnol ni a deud pa syniadau sy'n debygol o weithio yn y Gymraeg. Felly, yn hollol, mae angen trin y Gymraeg fel y iaith yn ei hun, ti'n gwybod? A drwy bod yn greadigol gyda'r iaith, mae'r neges wedyn yn fwy bwerus a mae siŵr bod ein grandawyr yn medru gweld ni hefyd. Yndi. Dwi'n meddwl un o'r arwyddion gorau gathon ni aborth amdan oedd, dwi'n meddwl yn y Saesneg yna fatha backdraft neu rhywbeth oedd o, ond yn y Gymraeg nathon ni puff o wynt, ac o bobl fatha, mae hwnna'n gret, dwi'n dall bod mae'n feddwl, a mae'n disgrifiad rili da o beth ydych chi'n trio siarad amdan. Ac yn wedig yr terminoleg yr eilffordd, mae'n gallu bod anodd I gyfieithu. Yndi, yn sicr. Greit. So, cyn I ni ddod ar sgwrs I ben Lowri, os rhywbeth arall ti moyn crybwyll, neu efallai, beth ydy gyngor di I
i pobl sydd yn eitha nerfus rhan ddysgu'r iaith? Dwi'n meddwl, be da ni'n siarad amdan lot ydy defnyddio, peidio trin ieithoedd yn annibynnol mewn ffordd. Mae lot o honna ni'n hoffi gweld pethau ochr wrth ochr, da ni'n licio toglo rhwng ieithoedd, da ni'n licio chwarae fo geiriau ac yn y blaen. A dwi'n meddwl, peidiwch a bod yn ofyn i defnyddio'r Gymraeg yn y Saesneg, so da ni'n dechrau lot o gyfarfodydd rwan efo bore da, siwmai, a da ni'n gorffan nhw hefo diolch. A da ni'n edrych o cyfryngau cymdeithasol, ni ti wedi gweld hynny. Felly, dwi'n meddwl, peidiwch bod yn ofyn i roi y Gymraeg yn y Saesneg a chwarae efo geiriau. Dwi'n gwybod mae tafodiaeth dipyn bach o fatha. Mae pobl yn hoffi fo neu beidio. Hefyd sbio ar pethau sy'n gweithio yn y Saesneg, ond peidiwch a meddwl mae gorau bod yn union yr un peth yn y Gymraeg. Mae'n iawn chwarae efo pethau ac yn neud o gweithio i'r Gymraeg. A peidio cymaru y Cymraeg a'r Saesneg drwy'r amser. Dwi'n meddwl mae'r Saesneg efo challenge yn ei hun, mae'r Gymraeg efo challenge yn ei hun. A pwysig cael aborth gen ein cwsmeriad a'r pobl sydd yn defnyddio gwasanaethau Cymraeg yma hefyd. Felly, byddwch yn ddewr, peidiwch bod yn ofyn, taflwch y Cymraeg i fewn. A fel dywed Dewi Sant y pethau bychan sydd yn gwneud y newid mawr, really. Mae'n gret gweld yr angerdd ein dau, bod ni'n rannu'r un angerdd. Yn sicr. A bod hwnna'n cael ei trosglwyddo i beth ni'n neud yma'n Trefnidaeth Cymru. Yn sicr. Yr raborth gorau ges i'n ddiweddar oedd bod oedden ni'n rhoi y Cymru yn Trefnidaeth Cymru, a dyna di'r llwybr dda ni gario ymlaen i symud ar ei hyd o. A dyna'n hollol beth ni'n ceisio wneud yma. Diolch i ti am y sgwrs, Lowri. Diolch yn fawr. Diolch ti ddol.